Okay, mga kasimanwa, live kita iya sa Sitio Danawan sa area it Tamalagon, Tangalan, no? Pangaean ngani naton, ma'am, uman? Jezebel. Jezebel, ikaw ro manghod? Magueang. Magueang, sorry. Magueang ni Michelle de la Cruz. Oo, reported nga naduea. Kasan-o ngani kamo, by the way, nag-report sa Tangalan PNP? Domingo it agahon. Domingo it agahon. Pilang adlaw ta ro nakaligad nga reported nga way mo kauli? Panglimang gabii ko ta, sir. Bag-o kamo nag-report? Bukon. Nang bag-o naduea imaw it Biyernes it... Okay, Biyernes. Gabii, pagka-Sabado it nang agaho ako. Bali August pa ta imaw, August 1, entrada, Biyernes gid to, di ba? Okay. Mangayo kita sa kari nga background. Pila kamo magmanghod? Pito. Pito. Pangpila imaw? Panglima. Panglima. Pang-an-om. Oh, pang-an-om. Okay, wa ra imaw it asawa? May asawa, sir. Sambilog ang unga. May asawa ag may unga. Okay. Sa siin imaw naulihi ninyo nga nakita? Sa ina ba ta? Iya siin mo gauli ra hay? Iya sa kakon, sir. Iya sa inyo nga baeay. Kato sa ubos abi matong baeay kato. Okay, ham-an wa ta ra sanda it sariling baeay? May asawa dun sa bukag sanda, nabunot abi mo sa ibang laki dun sa Negros, sa igto ko mo binuo sa Negros. Ginsueang mo ta imaw sa Negros. Ro unga nana? Iya man to sanang asawa. Okay. So, nano ro rason naman it sa pagpati ninyo, way mo kauli ra? Ano ro activity na? Anang hambae kakon abi, sir, hay gaagto kuno sa namatyan. Biyernes na ron it gabii. Siin nga namatyan? Iya man lang sa libot? Iya sa Mangguyod. Okay. Magayo ta iya ron, no? Magayo ta ron. Ito, baktason pa ta nimo paagto ron. Ham-an ano ninyo to? Paryente ni man? Wa man nga nakon to, sir, kilala kung sin-o man ta. Basta duyon anang gaong. Duyon man anang gaong. May kaibahan imaw nga Imaw man lang isaea, sir. Imaw man lang isaea, ro anang unga, wa nadaea? Wa na nadaea hay, ina man ta sanang asawa dun. Okay, so paggaong nana hay, nag-okay man ta ikaw? Oo, ay, di ko pa ngani, sir, imaw pagsugtan. Oo. Ay, alin man kay kapanaw ta imaw. Ana nang attitude kara kon ginagaong kang ginapanaw abi man hay, ag indi pagsugtan hay, nagadiretso gid ta. Imaw ron imaw nga ugali. May gapanaw gid ta ron, sir, imaw, pero di nimo pagsugtan, gapanaw gid ta imaw. Pero at least gagaong man ta imaw. Gagaong man ta imaw kakon, pero anang hambae kang it gabii nga ron, gapanaw imaw sa namatyan, it mga alas 6 imaw naghalin, it tapos gid it hiyapon. Ano pa ta? Okay, nano ra to, last night sa namatyan? Bukon, sir. Bukon man. Kahapon lang to, sir, yung gubong. Okay. Siyempre, Biyernes sa igto pa ta imaw it gabii na ron. Nakapilang balik imaw sa namatyan? Daywang gabii, sir. Daywang gabii. Nano ro imong ideya rito nga man it may ginabalik-balikan imaw to? Ay, may igto, may kung ano man aron. Ana man ang sugid ron? Duyon man ang sugid kang, sir. Pero ikaw, wa kat imo karon kasayod? Wa takon karon, wa man bi ako, sir, gawaran. Okay. So, after kato nga pagpanaw na, wa ta gali imaw dayon kauli? Wa ta, sir, imaw kauli it gabii, diyang gabii, Biyernes na ron. Oo. Ay, pagka-Sabado na ron agahon, ag natunan ko ina. Suksok na gali. Kulay itom, sir, nga anang jacket. Naka-jacket. Anang ngambong hay brown, anang sawag hay itom man. Itom man. Nakasapatos, tsinelas? Tsinelas lang, sir. Anang buhok, uyahon, palatandaan, abi? Para, sir, anang May picture imaw ron na? May picture imaw ron, sir. Sige, pwede naton ipakita abi sa camera para nga ma-ano naton, tapos mangayo na lang man dayon kami, no? Total may clearance man kinyo nga Aron, sir, anang itsura, sir. Okay, sige, pwede pagapit dikara sa ano. Aron ang itsura ni Michelle de la Cruz, manghod ko ra, kung sin-o man makakita kinyo, kabay pang makita nyo ron. I-contact nyo lang sa ako, sa ako na raw, anang picture. Oo. Cellphone number mo, pwede mo ma-announce dikara. Sige, slow down niya nga pag-announce. Imong cellphone number, kung may una, contact ikaw. Ako. Memorize mo? Oh, sir. Sige, pa-announce. Akong number, 0951 5457 71770. Pakikontak lang kamo duyong number nakon na ron. Naga-emosyonal ikaw, ma'am. Nabangat gid ikaw sa imong... Oo, sir. Dun, aber sin-o man nga ing manghod, sir. Oo, oo. Inyong mga magulang, mga manghod aron, sir, ito aron, sir, sa Mindoro ang iba nakong magulang. Pila kamo ro iya, hay? Tatlo man lang kami, sir. Tatlo. Puro bayi kamo tanan? Sambilog laki. Siin makaron? Kalibo, sir. Sa Kalibo. O, nano man do gina-exert nga effort ni laki para nga makabulig usoy? Nagausoy man to, sir. Adi ang manghod natong laki na si Anthony de la Cruz. Kay iya man abi to kahapon, sir. Hay nag-interview man abi iya kahapon. O, may ngani abo nga naka-interview. Oo, sir. Hay tanan yun ngani kato, sir, nakakuan, nakita kato, sir. Hay kabay pa ngani, sir, makabulig kita kahapon to, sir. Oo, oo, sige. Ano ro pinaka gina-worry gid nimo makaron pang orason nga dapat ngani nga makaulion imaw kon kimo gid? May ginsundan nga iba, ano? Di ko ngani, sir, maintindihan kung nagmunot sa eaki, sir. Okay man unta, sir, kung nagmunot hay dapat hay kung sayod man nanda na inusi ko, dapat anda man ikuan ina kung sin-o may cellphone ina. Oo. Hay wa gid, sir. Wa man ta kamo nag-away, abi man nga. Sir, nami pa ta ron, sir, nagaungkang. Abi, bilhay hay gaagta ko sa namatyan, hay temprano pa man ako mahalin, ag temprano man ako makauli. Wa man imo abi kimo, in fairness, nakaistorya nga, ay, may nobyo ta ko. Wa ron, sir. Wa ron imaw ti naistorya kanamin nga may nobyo imaw, wa gid. Okay. Kung pananglitan nga gusto't ana nga indi mag-uli, nano ro mayad para kinyo? Gauli gid ta imaw pilit ron, sir. Gapati gid ta kamo nga uli man ta gihapon. Gauli gid ta imaw ron. Siyempre, babo ko na kuan nga wa ngani maduwa, basketball natapos.